Nyob zoo cov me nplooj siab, kuv lub npe yog Lis Koob Pov. Kuv nyiam cov hluas nkauj mob siab loj, pab niam thiab txiv thiab puv puv. Txoj kev hlub los tsis yog one lane xwb, yog two lane. Kuv yog tais mov, ho koj yog tus os, ntxiv nab pas rau ces yeej tsau plab lawm os. Ua cas qab ua luaj li. Cov me nplooj siab, yog nej kho siab li kuv los ntsib kuv tom khosiab.com. Khosiab.com yog ib qhov chaw zoo tshaj plaws los saib peb tau. Ua tsaug. Kuv yog tais mov, koj yog tus os. Sorry. I just didn't think you were gonna flip it. I didn't think so either. I messed up. No, but it's a little.